Boris Pasaribu. Parjolo ma jo angka na di meja. Inilah ikan mas yang tulang bawak. Ini maksudnya lihat satu arah bersama-sama. Itu maksudnya supaya satu tujuan keluarga. Ini ikan air jernih, ikan mas. Supaya hati dan pikiran kalian jernih menuju masa depan. Molo parsubang nasional. Itu maksudnya doa dan harapan kami. Adong do di jolo di gedung on. Keluarga yang baru dibentuk ini di gedung Sabolan. Bisa menjadi langgeng. Khusus untuk parsubang nasional Muslim. Biarlah masa depan kalian selalu diberkati Tuhan. Amin. Di hita dongan sahuta, ni bona ni hasuhutonta sian STM Sempurna, asa taurupi ma tutu di na laho mandistribusihon sipanganon. Asa ro ma hita tuson. Todoan dua. Sahali nai, parsubang nasional manang undangan Muslim ada disediakan di depan gedung ini, di gedung sebelah. Todoan tolu. Na marboru Siagian, namanya aha do boru Siagian? Todoan opat, Ama Gebi. Ama Gebi. Todoan lima, Pandita Pasaribu boru Simangunsong. Todoan opat nangkin Ama Gebi boru Hutabarat. Pandita Pasaribu boru Simangunsong, na samping mana amang pandita? Nah, i ma dengke torop, nangkin na gabe dipadomu tu dengke torop, i ma dengke hasahatan di horong ni suhut. Jadi, dung sidung annon hula, annon ma annon muse on di hita na mardongan tubu da. Dung sidung annon hulahulanami, Sitompul Hutapea pasahathon dengke upa, sahat ma annon tu tulangnami Hutabarat, na laho pasahathon dengke upa rajanami. Baru annon ra sahat ma ra muse tu tulang ni hulahulanami. Tarsongon i ma. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Horas, horas, horas. Sahat ma partingkian tu tulangnami Hutabarat, na laho pasahathon dengke upa tu beremuna rajanami.